What's good, YouTube? We back here with another reaction video. Before we get started, let me just hit that like, comment, subscribe button, and turn on all your notifications. Every time I drop a video, you can watch it and support. All right, support is free. Remember that, y'all. Jesus loves you. All right, we're gonna react to Jarvis. Let's tap in and see what this video is hitting for.คำสมิดาสวัสดีค่ะแต่กระเป๋าไม่มียา Yes. ชอบไปแล้วชดา Yes. ผู้ชอบดาราไม่ดาวิกาอัมพัชราภาบินพิชยาบุ๋มบรรณดามาอนภาเดยโชติกาอภิสดาอุลสยายาบินชนิดาปอยติชดาคิดโหวังมีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงและจะกินหนังแดง I don't think y'all heard that beat drop, bro. Did y'all just hear that beat drop on this, bro? Tell me y'all heard the way the beat just dropped, bro. You already know the song was about to be catchy just from the beat drop and just the melodies. You know what I mean? แล้วก็นภาเดยโชติกาอภิสดาอุลสยายาบินชนิดาปอยติชดาคิดโหวังมีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงและจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรง What did he say? He said one strawberry soda got orange soda, one orange soda got strawberry soda. ดาคิดโหวัง That's catchy. มีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงและจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปขั้วอยู่ไงพี่แกงอย่าเดินทางมาเดินทางตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ยมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงเล่นเหี้ยเนี่ยกูไม่ตลกด้วยนะไอ้สัตว์ไอ้ยาอยากสีเหลืองเยลโล่ฮันแน่ไว้ซะเลยเป่าวุ้งจริงชอบกินไข่เต่าส่วงแม่จังเจ้าชอบเล่นปอกเด้งผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาโตมาเป็นเอเย่งเก๊กแม่เล้าโอนใหญ่แทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอามาเรือมานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟน What's this song about, Chad? It sounds like they having fun on this. ผมทำธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาโตมาเป็นเอเย่งเก๊กแม่เล้าโอนใหญ่แทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจนอามาหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟนโดนช้อนแกล้งโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้เกิดมาแน่ไอ้เสียบ้งแต่คนแสลงคุยยบต้องว่าสกัดสปาวต้องว่าสกัดสปาวกูไม่ใส่ถั่วในกระเพรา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  They got chicken and rice. Nah, but this sound like they having fun on the beat. A couple lines that I question. Let me know in the comments what they talking about in this song. But I could say that the melodies are catchy. That's one thing I could say. Like it's a lot of different melodies in this song, and it's catchy, bro. I can't lie. Can't lie, bro. Rice. It says rice. Nah, rice said. มีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนังส่วง We want strawberry soda, got orange soda. แต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปขั้วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเดินทางมาเดินทางตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ยมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง Ding dang dang, that's all. Dang dang. Yes. Hold on. Now that's catchy chorus. That's all you need is a catchy chorus and a nice beat. Ding dang dang. แล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำหรือลวงเอามึงไปขั้วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเดินทางมาเดินทางตั้งแข่งเอาไงกังวะไอ้เหี้ยมีหนังแดงแล้วจะกินหนัง Nah, yo, they. มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงมีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงขอแคปก่อนขอแคปพ่อมันสิขอแคป
I told you no. Nah, bro. This sound like a song they did for fun. Like not I did from Thailand too. Okay. Mix and master by Bossa on the beat. Alright. Shout out to the producer. The beat's tough. Can't lie, the beat was nice. Can't lie. The beat was definitely nice, bro. Let me see. Let's see, child. Let's see what they got in here. Everybody say understands you enjoy the singing 100%. Yeah, like it's catchy, bro. Like even though you might not know what they're saying in the song, it's still like catchy. You feel me? Like the song, the video, like it's just like catchy. It's nothing you could take really serious, but it's something that someone can listen to. You know, you feel me? Like so it said, try to sleep at 3 a.m. It's a song that's playing in their head, in their brain. Imagine how many bangers we miss because they aren't English. When's the last time they dropped, chat? When's the last time they dropped? Let's check. Let's see. It's JV Jarvis. Interesting name. The last time he dropped. A month ago. You guys have been as consistent lately. Okay, so this song is 5 years old. 5 years old. Okay. Been doing music for 5 years. Okay. It was his third drop. It was his first music video. Well, no, his second. That went up. Okay. Looks like some content you can react to though. Like, make sure you hit the like, comment, subscribe button, turn on your notifications. Let me know in the comments your favorite part of the song, what other videos you want to see me react to. Appreciate everybody who took the time out their day to watch me and hit that like button for me. Put this video in the algorithm. Spread nothing but love and peace for me. Call somebody today. Check up on them. For me. Make somebody's day. And I'm gonna catch y'all in the next video, right? I'm off this.